Ilulissat timersortarfianik assammik arsaalluni Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq pointinnanniunnermi ingerlatsinerit ullut sisamaat, ullut tallimaat, ullut tallimaanni kingullerpaaq maannakkut malinnaavigisarput. Nangeqqissuarput. Immikkoortumi siullermi unammisut ukua qorsorpaluttunik kiatillit kiisalu qaqortunik kiatillit tamarmik Nuummeersuupput. Qorsorpaluttunik kiatillit GSS-imik ateqarput. Qaqortunik kiatillit Nuuk. Immikkoortumi siullermi qanoq taassanerparput. Eqqissisimasumik arsarneq ingerlavoq. Ulapinngillat tamarmik aqagumut sipaarput, paarlakaajaapput. Aamma assersuinermi annertunerusumik timitalersuillugu ingerlatsisoqanngilaq, måleriaqattaarnermik, ajornanngitsoqqamik isertitseriaqattaarnermik unammineq ingerlanneqarpoq, taamaattumik målerpassuit immikkoortumi siullermi isertinneqarnikuupput, isertitat 42, GSS-iminngaanniit 25, Nuummiillu 17 isertinneqarnikuupput. Målini GSS taarsiisimavoq immikkoortumi siullermi Taatsiaq Pum Villadsen aqqanileriarluni assiisimasutut titartavisitsinikuuvoq, takussuarpallu uani Isak Olsen GSS-imi målimiittoq qanoq tigooraatigisinnaassanersoq aamma. Yes, massakkut NUK unammineq aappaat aallartippaat. Tassa minutsit marlunnik anisitaasoqarnikuugamik målimiittoq anisikkallarlugu maannakkut isertitseriarnissamut periarfissarsiulerput. John Davidsen, Rune Sandgren. Iluatsitsinngereersoq. GSS aamma iluatsitsinngilaq. Ja. Salik skifte. Nuup måliani isertinneqarsimavoq maannakkut. Taavalu aamma una Malik Kleist Andersenip nukaa. Niklas Kleist Andersen. Nummer 9-mik kiatilik. Isertinneqarsimavoq Nuummi silataani arsartutut. Rune Sandgren. Tigumisaangaatsiarami. Suu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaannguatsiaraluarpoq. Taamaattoqanngilarli. NUK arsaq. Kutaaneq Kreutzmann. Pele Lyngemut. Timmeqalaassorumiaasiit. Aamma taamaappoq. Isertitsivoq. Pele Lynge. Aatsaat iserpoq. Aap, aamma aatsaat isertitsivoq. Suu. Tassa timersornerup inuppassuit ataatsimoortittorujussuusarpai aamma uani unammersuarnermi timersortarfik, Ilulissat timersortarfiat Isak Olsen nassereersoq, Ilulissat timersortarfiat inuppassuarni isiginnaariartoqartarpoq. Pele Lynge aallartilluaqaaq. Tassa nuannequtaa timersorneq taamannak ataatsimoortitsisarnera. Isertillugulu NUK isertitsisuuvoq. Maana Akason. Akason. Aap, aamma inuusuttartik. Lars Mumu Jeremiassen, GSS-ip isertissimavaa maannakkut Inuujuk Ostermann Søholm. Akutaaneq Kreutzmannilu silataani arsartuliullugit. Akutaaneq isuanut René Eriksen Petersen. Isertillugulu NÛK sukasorujussuarmik arsaq maannakkut ingerlatilerpaat. Qulaatingaatsiarlugit. Ja. René Eriksen Petersen. René isertinngitsuulaarlugu. Kinamigooq oqilaneq aatsaaginnaq. Tassa uani unammisuni qatanngutigiit marluk. GSS-ikkunni Miki A. Heilmannikkut Nukapilu Heilmannilu kiisalu Nuummi Malik Kleist Andersen kiisalu Niklas Kleist Andersen unammeqataapput. Yes, aallarteqqipput. NÛK periarfissarsiornissaminnik aallartitsipput, qanormita ingerneqarumaarpa. Noah John Davidsen, Bruno, anisippaat. Uani assersuineq pimoorunnerulaakannerpasippaat GSS-ip aallartinnermi. Ila. Målinik qulinik siuaqqanerannut målimiittuusoq Taatsiarput Villadsen immikkoortumi siullermi assigisaqattaangaatsiarnerata taanna taamatut nikinganeq inissisimakannertittorujussuugaa oqaatigisinnaavarput. Bruno Sandgren. Dommeri talitik qullarsimavaat isertitseriartariaqarpoq inorpilaarlugu. René aallareerporaas taaka. Soo. Ai, ala. Aappassaa. Måli isertitarineqarsimasoq immaqa amerlanngilersimavai. Ila. Una unammineq annertunerusumik isaatitsiffiunngilaq minutsini tallimani ingerlasuni. Bruno Sandgren. Isak Olsen. Iserluarpoq aamma. Nujuk Ostermann Søholm qeqqanut. Aasiannioqatiminut. Tunniussilluaraluarpoq paarilluarneqarpulli Kuutak K. Olsen. GSS-imi titarnerup killinganiittartoq. GSS massakkut periarfissarsiorlutik aallartipput. Kuutak, Kuutak tamatumuunakkut. Isertippaa. 18-29. NÛK. Eqqissisimasumik arsaq ingerlappaat sukkatseriarnissaminnullu aallartitsinialerlutik periarfissarsiorput. Niklas Kleist Andersen Inuujuk assersuinermi piareersimalluarpoq. Nuuk periarfissarsiulerpoq. Bruno Sandgren, Kuutak aamma piareersimalluarpoq assersuinermi, Kuutak K. Olsen. Isersimangaatsialaarput Noah Johnnikkut, Brunikkut, soo. Tunnerlulaarami. Soo. Pilullunga. Ningussaat. Niklassi anillakkiartulerpoq aporami natermut. Angajuata taarserpaa. Soo. Sakkortoorsuarmimmi aasiit immaqa taanna aamma isertitserialaassagunarsivoq Malik Kleist Andersen saamissua kanuungami. Noah John Davidsen, Malik Kleist Andersen, titarnermut, Christian Nyholm. Tassa aqagu namminissat eqqarsaatigalugit pointinnanniunnerni nalunaaqutaq marlunut unamminerit aallartittarnikuupput, aqaguli bronzinnanniunnerit aallartillugit nalunaaqutaq ullup qeqqanut unammisussaajumaarput. KU1933 Qaqortuminngaanneersut unammissallugit ukioq manna assammik arsarnermi pissartanngorniunnermut aaqqissuisuusut Nagdlunguup arnartai. Ulloqeqqanut unammiumaarput. Mads Linde pingajussaat isertitsivoq. Taava nalunaaqutaq marlunut bronzinnanniunnerup aappaa angutini ingerlanneqartussaq Nuuk Nuummeersup angutitaasa unammiumaarpaat SAK-p angutitai Sisimiuneersut. Taakku unamminerit pissanganariaannaaviupput, sipaarnikuupput arsartuminnik. Annernaveersaarlutik ullumikkut unamminerit ingerlannikuuaat. Pissartanngorniutivinnerit siulleq arnani nalunaaqutaq sisamanut ingerlanneqartussat tassaapput unammisut tamarmik Nuummeersut arnani GSS, kiisalu aamma Nuuk Nuummeersoq pissartanngorniutivikkumaarput. Taanna nalunaaqutaq arfinermut pissartanngorniutivinneq angutini ukua unammisut qorsorpaluttumik kiatillit unammiumaarpaat, aamma qorsorpaluttunik atisaqartartut timersoqatigiiffik Nagdlunguameersut aqagu finalemi unammiumaarput nalunaaqutaq arfinernut. Unammersuarnerit naammassippata imaqanngitsuusinarsissaarmiaasiit. Aappassaat iluatsippaa. Nuummeersup Maana Aakasonip isertitaasa aappassaat. Akap ernera. Aap. Aqagumut kissasseqqakkunarpugut. Ilaa. Aamma isiginnaartut taamatoqqinnaaq nukissaminnik katersipput. GSS periarfissarsiorlutik aallartipput. Akutaaneq Kreutzmann assersorluarneqarpoq. Nujuk Ostermann Søholm. René Eriksen Petersenip. Isertillugulu. René Eriksen Petersenimut ullumikkut periarfissaqarnersapajaajunut ilaavoq unamminermi uani. Iluatsinngitsuullattaarnikuuai taamaakkaluartoq. Isertitami tallimassaat iserteqqammerpaa. NÛK periarfissarsiornerlutik massakkut aallartitsipput. Malik Kleist Andersen. Aportaannguatsiaraluarpoq aamma titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq Pele Lyngip tummaqqasimammagu Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Noah John Davidsen. Pingasunik isertitaqareersoq immikkoortumi siullermi. Isertillugulu. Isertitami sisamassaa. Tassa isertinneqarsimasut maannamut amerlapput. GSS suli minutsit 18-it sinnilaarlugit ingerlasussaaneranni 31-aaqqavoq. Nuuk 22-aarsimasoq. Nujuk Ostermann Søholm. Akutaaneq Kreutzmann. Aappassaat isertitsivoq. Naatsorsuutigikannerpara illoqarfigisaminni unammersuartarsimassagaluartut. Massakkut una eqqissisimaqqinnaamik ingerlappaat. Assa. Kanoraluaqaa. Suu. Noah John Davidsen arsaq angumeralugu tiguaa. Taamaasillutik NÛK aallartitsinissaminnut periarfissanitsillugit. Sisarnut killinganiit, ai, uniortuulaarlugu. Arsarneq sukkatsittarlunilu arriillisarpoq. Sukkasumik Salik. Saassussisoqaleraangat sukkasuumik sukkatittarpoq taava. Taanna pinerusarpoq. Isertitseriarnerni iluatsitsinngitsoorsimasoqartillugu annerusumik taakkua sukkasumik saassussinerit ingerlanneqartarput. Aamma GSS-iminngaanniuneruvoq taamatut sukkasuumik saassussiniarsarineq. Qeqqanut, Titarnerup killinganiit. Isertillugulu. Mads Linde. Lars Momo qanormigooq. Salik aamma aallartilluaqqat aaqqissernermi kingorna assillattaartorujussuuvoq kisianni immikkoortumi siullermi Taatsiaq Bruun Villadsen asseqattaarnikorujussuuvoq. Immaqa uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasussap isiginniarluarsimasinnaavaa aamma taanna. Kisianni aamma isertitseriaanernik annerusumik isiginnaaratta toqqaaniarnissaq nalunanngitsoorsinnaarpasinngilaq. GSS 33, nummer 13, NÛK. GSS massakkut arsaq. Aallarserusuttangajappasikkaluarpoq. Ila tamarmi aallasakkusuppassillutillu kisianni aamma aqagussaqarlutik. Ilani arriisarnialerpaseriarmata Stine Klaas Møller arriisaqataannginnalerpoq. Sukkatserisaassuarmi aasiit. Inuujuk Ostermann Søholm aana sukkatserisaarpoq aasiit. Oh. Periarfissarsiullaqqittorujussuusarami. Stine Klaas Møller. Lars Momo Jeremiassen. Renigooq. Periarfissaasa amerlasuut ilaat iserpoq. Renip. Akunngitsuulaarlugu. Skuta K. Olsen aamma maannakkut paarlatsippoq. Kusigaq Isaksenimit. 23-34. Arfinilinnik GSS isertitsimuni uani unammersuarnermi unamminerit tamaasa 40 agussannguatsiarpaa Lars Momo. Momo. Lars Momo Jeremiassen isertitami siulleq. Tassa sakkortoq aasiit. Utoqqatserfigilarpaa. Målip napasuat eqqoqqaareerlugu Isak kiinarortilaarpasikkami. Immaqa ukua topscorerit allanngornerussammata. Ila. Isaatitserujussualaartut. Uagulli. Atera nuinerussuaa. GSS periarfissarsiorlutik maannakkut aallartitsipput. Inuujuk Ostermann Søholm, Lars Momo. Aammalu iluatsippallaarnagu NÛK massakkut arsaq tigummillugu eqqissisimasumik ingerlappaat. Titarnerup killinganiit isertillugulu. Mads Linde. Mads Linde. Tallimassaanik isertitsereersoq, målit nikingassutaasut qulit. Uani unamminermi isertinneqartut 60-issaat iserpoq. Aallartitsinniarlutik ussersorput GSS. Straffertariaqassagaluarpat tummarneqaqqusaanngitsoq. Annertoqarpoq. Arnaleqqasikkami. Steen Plads Møller arnalinerani unammineq unitsikkallarneqarpoq. Una unamminermi takusinnaasatsinni, naak Lars Ole Løbert aammalu Miki A. Heilmann isersimanngillat. Taakku aqagumut sipaarneqartut naatsorsuutigisinnaavarput. NÛK periarfissarsiorlutik maannakkut Alutornalaarpoq aamma taamatut oqaluttuurujoorluni. Ilumut. Isertitseriaqattaartut ilumoorsaarpallaarani. Atii taallattaarujoorluni. Aqagu ilimanarpoq allatut periuseqartoqarluinnassasoq. Suu. Ujaminnanniittoqartussaavoq. Unammineq sukkasooq pissanganartut. Timersortarfik nippaarissoq. Ingerlanneqassagunarsivoq aqagu. NÛK titarnerup killinganiit aallartitsineq. Noah John Davidsen. Qeqqata tungaani una screenerussilluareerluni Mads Linde. Mads Linde massakkut atorluarneqartorujussuuvoq titarnerup killinganinngaanniit taamaasillutik målinik isaatitsinerujussuaq pilerluni. Anguinnariaavaat. Ila. Immaqa måli qulaaluat minutsit qulit. 30 immaqa angusinnaavaat. GSS. Titarnerup killinganinngaanniit. Isaksen. Isertillugulu. Immanuel Lennert isertitsivoq. Målmandeqaat minut. Isak Klaas, Isak Olsenimut isertitsivoq, målmandiusarnikuugami. Suu. Målmandiullaqqittorujussuunikuuvoq Immanuel. Eqqaariasaarpara tassa. Taamaammat alutorsarpunga arsartunngorsimasoq. Kisianni aappassaa arsartuusoraara. Aa, immaqa målmandiukatalersimavoq. Ilimanaq meeraallutalimi målmandiuleq. Aa, nunaqqatigaat, aa. Suu. Ai, soorlu. Usaarannguaq patitsitaqqalaaraluartoq. NÛK periarfissarsiorniarlutik. Noah John Davidsen. Malik Kleist Andersen. Periarfissamillu tunisikkaluarluni Isak Olsen annaappaa. GSS. Massakkut. Piffissami sukkaattoruusisumi periarfissarsiorujoorpoq. Arsarneq sukkasoorsuarmik ingerlanneqaleraangat naligiiffiusuulluni. Lars Momo isertitsivoq. Naligiiffiusuunnartunik ingerlatsisoqaraangat piffissaq imaalitsiaannaq malunngitsoortaratsigu. Lars Momo Jeremiassen. NÛK periarfissarsiorlutik. Aap, Nuummi. Titarnerup killinganiit. Mads Linde isertitseqqippoq. Aqqalu Sandgreen isertitsillunilu aamma. Nuup misilippaa maannakkut titarnerup killinganiit marluk isertitseriarnissamut periarfissarsiornermi atorlugit. NÛK 28, nummer 11, Mads Linde. Sisornarmut killinganiittut marluk. Immaqa aqagumut piareersaatitukanna aamma maannakkut sisornarmut killinganiittut marluk misilippaat Nuummi arsartuusut. Oh. Titarnerup killinganiit aamma isertitsivoq. Christian Nyholm. Pingajussaat isertitsilluni. NÛK 29 isertitsivoq. Nummer 5, Christian Nyholm. Unammisut kiagunnerlutik ila. Ila. Kisianni taamaappasippoq. Aap. Aamma halli kiappoq. Minutsini marlunni anisitaasunik pisoqarpallaanngilaq. Aap, Steve Kleist Møller. Patitsittuulaarpasikkami. Patipparma oqarpasippoq. Unamminermi isumaqatigiissimassagaluarpoq patittaannata ila. Suu. Aqqalu Sandgreen periarfissarsiorluni. Pele Lynge. Iluatsitsinngitsoorpoq. Skifte. Oh. Timeoutimik. Sukkasumik saassussikassattut. Suu. Kingusinaartoorneqarpoq. Qanormita GSS-ikkut oqaasissaqarpat? Nuuk, Nuuk. Nå, NÛK-juna. 69-simallugu. Kommer ned her. Noah John Sule, qummut kaffiilerpaatit. Så kommer du ind og vurderer i stedet for Imanu, så bare kom ind og kør to mod to med Christian. Han vinder ikke. Bare spil den ind eller skyd. Jeg vil have, at du spiller den ind, fordi han er god til at skyde på langt udefra. Så bare spil den ind til Christian. Ellers så bliver vi ved med at køre det samme. Det ser rigtig godt ud angrebsmæssigt, men forsvarsmæssigt, der må vi lige klappe lidt mere til. Vi er nødt til at komme lidt mere med energi og lidt mere kommunikation rundt omkring. Okay? Okay, kom, dreng. Qanorooq. Tassa forsvarimi oqaloqatigiinnerunissaat eqqartorneqarpoq aammalu aallartitsinissaminnut eqqartuillutik. Imatut annerusumik eqqartuinngillat kisianni periarfissamik ujartuipput. Forsvarimilu eqqumaarinnissartik eqqartorlugu. Aamma taanna ilumoorpoq. Imannak unammineq ajugaanniuffiusorujussuunngikkaluartoq aamma aqagumut unamminissamut immaqa piareersaatigikannerlugu. Nuup titarnerup killinganiit marluk kaavisilluarlugu. Suu. Malik Lars Andersen. GSS sukkasoorujussuarmik arsamik isertillugulu. Pele Lynge. Tassa uani unammersuarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi suli takusaqanngilanga. Titarnerup killinganiit. Mads Linde. Nunani allani ilaatigut takusaratsigit unamminerni pingaarutilinni inissittoqaraangat, målmandi aningallartillugu ilaatigut isertitseriarnissamut periarfissiortut arfineq-marlunngortittarnerit. Suu. Suli nunatsinni taanna uani unammersuarnermi takunngilara. Imaassinnaasoq aqagu atorneqartoq. Imaassinnaavoq naamik. GSS massakkut periarfissarsiorlutik aallartitsipput. Isuaniit Pele Lynge isertillugulu. Muusarannguup kusanartorujussuarmik tunniussaa. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq illit kina naatsorsuutigisinnaaviuk? Taatsiaq Pumu Villadsen, immikkoortumi siullermi Nuup siuarsimangaatsiarnerani taanna pissutaangaatsiarnikuuvoq, målinik maannakkut qulingiluanik GSS siuaqqavoq. Taatsiarlu immikkoortumi siullermi aqqanilinnik assiinikuulluni. Taamaattumik ilimagisorujussuuara taannaassasoq. Aportaavoq. Noah John Davidsen aamma unamminermi uani arsarluarnerpaatut toqqarneqarnissaanut uanga eqqarsaatigaara. Unammineq tamaat isersimavoq. Aap, suu. Sisamanikkut isertitaqarpoq kisianni periarfissarsiuinnaavittuusarami aamma taamaarataannaavoq. Suu. Lars Momo. Iluatsitsillunilu isertitsivoq. Isertitami pingajuat isertillugu. Titarnerup killinganiit isertitsillunilu. Aap, aamma tassa una soorlu takusarput, Noah John Davidsenip titarnermut tunniussarpassuit. Suu. Aamma takugatsigit. Ila. Imatut annertunerusumik nammineerluni isaatitsisorsuunngikkaluarluni Noah arsarnerata ingerlanerani periarfissanngutissaqattaarlunilu titarnerup killinganut isuanullumi tunioraangaatsiarnikuuvoq. Periarfissaq titarnerup killinganiit. Salik Skifte. Minutsit pingasuinnanngulerput. GSS-ip isertitat 40-usut aasiit angusimavaat. NÛK periarfissarsiorlutik maannakkut arsamik isertitseriarpoq, isertillugulu. Joachim Christensen. Isertitami aappaat isertippaa. GSS eqqissillutik arsaq maannakkut ingerlappaat periarfissarsiornissaminnullu saassussineq aallartinnialerlugu. Qanormita inerneqassava? Pele Lynge isertitsivoq. Immikkoortup aappaani Pele arfinilissaa isertippaa. Minutsit marluinnannguliuk. NÛK periarfissarsiorlutik maannakkut aallaqqaataaniit Noah John Davidsen titarnerup killinganut tunniukkaluarsinnarlugu arsaq angumeralugu tiguaa. Titarnerup talinni nappariannaanngilaa GSS-imi arsaq attorneqareeriarmat. Susoqanngilaq. Ilungersortorujussuuvoq aamma. Pele Lynge. Qanormigooq. Isertillugulu. Nuummi titarnerup killingani Mads Linthe aamma ilungersoqaaq. Ila. Suu. Suu. Iliminut periarfissarsiortoqarnerani ikiulluartorujussuusaqattaarpoq aamma. Minutsit ataasiinnanngulerpoq unamminerup naammassineqarnissaanut. Målinik ingerlassutaasut. Isak Olsen. Qulit. Miloriukkamiuk. Angineroruttortoq. Oqigisorujullugu uusaraannguup. Ila. Pisippaa. NÛK suli periarfissamik iluatsitsinikuullutik. Isertillugulu Malik Kleist Andersen isertitami arfineq-marlussaaq. Unammineq assoroorfiunngitsoq tassa naammassinialerpoq. GSS periarfissarsiorluni maannakkut aallartitsivoq omgangimik Lars Momo qanormita Muusaaranngooq Ostermann Søholmimut. Straffe. Muusaaranngooq isertitsinikuunnginnami isertitserusummerunaraluarpoq. Ila. Josefip unammineq naggaserlugu Pele Lynge asseriavissornialerunarpaa. Ilaatigut siuarsimavallaraangat Pele qulaasseriasaartarpoq sakkukitsoqqamik. Isertillugulu taamaasilluni unammineq naammassillugu 44-aartitsilluni Pele Lynge unammineq naammassivaa. Tassa uani unamminermi isertitaqarnersaa- -saavoq Mads Linthe arfineq-pingasunik isertitaqarami. Aamma Pele Lynge taamatut. Aaqqissuussinnaalaassooq Minik Dahl Høegh. Nunallu unammisartuni ilisarisimaneqarluartup. Uani unamminermi isertitseriaqattaarluarnerpaatut kina toqqarsimassaneraa imaluunniit assiilluarnerpaatut Taatsiaq Bruun Villadsen toqqarsimassanerpaa. ISS-imi nummer 12, Taatsiaq Bruun Villadsen. Immikkoortumi siullermiinnaq isersimagaluarpoq kisianni assiisaqattaarluartorujussuunikuuvoq. Ja. Tassa ullumikkut pointinnanniulluni unamminerit naggaserlugit. Unammineq naammassereermat aqagumut pissangalluta ullumikkut malinnaanerput tamaanga unitsikkallarparput.